fin nos topamos tú y yo, hijo de la fregada, ¿no? Así es, sobrino. Nos volvemos a ver las caras. Supongo que vienes a agradecerme que no te haya mandado antes al mismito infierno. Lo que tú hiciste no tiene perdón ni nombre y tú lo sabes, vato. Pensé que el Aurelio te había enseñado que en el negocio y en la vida que tú mismo decidiste meterte, así son las cosas. Simón. ¿Sabes qué también le aprendí? Que en este business de nosotros hay códigos que no se rompen. Te infiltraste en la vida de mi vieja para dar conmigo. Te metiste con lo que más quiero, perro. Una vieja bien necesitada de amor. De que alguien la escuchara. Una vieja que necesitaba escuchar te quiero. Cosa que tú hace mucho dejaste de hacer por ella, sobrino. Es Ismael. Traemos armas, pero no podemos dejarlo solo. ¡Aguas! ¡Isma! ¡La tira! ¡Vamos! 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 ¡Corre, corre! ¡Vas, vas, vas, vas! ¡Dale! ¡Órale, vamos! ¡Órale! ¡Órale! ¡Ey! ¡Órale! Ahí les voy, señores. ¿Qué demonios pasó? ¿Estás bien, amor? ¿Estás bien? ¡Fuego! ¡Cuidado, cuidado! ¡Nos están disparando! ¡Las armas, las armas! ¡Ay, no puede ser! ¡Disparen! ¡Disparen! ¡Tenemos que irnos! ¡No! ¡Lo que hicieron a la mezcla no! ¡Que paguen con sus vidas, patrón! ¡No me importa la merca! ¡Ay, no quiero perder la vida, mi amor! ¡De aquí nadie se mueve! ¡La gente del gancho no se raja! ¡Disparen! ¡Cierra, pariente, con todo! ¿Para qué? ¡Párate, hijo de la... ¡Párate! ¡Pares, hijo de la... ¡Bájate! ¡Bájate, hijo de la... Soy yo, Diana. ¿Laura? ¿Laura, estás bien? Necesito que le digas a Ismael que estamos bien. Que no nos busque. A ver. Espera, el Ismael está vuelto loco buscándote. ¿Dónde andas? Estoy hablando de una línea segura. No me pueden rastrear. Escúchame, yo no te quiero rastrear, pero el Ismael está bien preocupado por ti, por la santita. Tú siempre confiaste en mí, confía en mí, pues. Laura, no me vayas a cortar. El maldito de Chacorta me engañó. Jugó conmigo. Me acosté con él. Pues el muy hijo de la fregada. Tú no sabías nada, Laura. ¿Cómo ibas a saber? Que me usó nada más para llegar a él, para llegar a ustedes. Es el tío de Ismael. ¿Tú sabes lo que eso significa, Diana? ¡Eres mi sangre! Te metiste con mi mujer y engañaste a mi hijita. A la familia se respeta, vato. Aquí los únicos que no respetaron fueron ustedes, los Casillas. Porque mientras yo estaba vivo, ustedes me dieron por muerto.
Lo hicimos, reinita. La hicimos, parcerito. No van a poder mandar a esa merca. Lo único que pueden hacer es despegarla o dejarla abandonada. Pues yo no cantaría victoria. Aquí tenemos un problemón. Te lo dije. Que yo no maté a tu hijo. Y tenías todo el hocico lleno de razón. Pero aquí se tiene que morir un Casillas. ¡Jálale! ¡Jálale! ¿O qué? ¿No tienes los para matar a tu tío? ¿Cómo da vueltas la vida, verdad, tío? Ahorita me suplicas que te mate. Ella ha andado echándome plomo sin dar explicaciones, ¿no? Que no se te olvide que yo te salvé el pellejo en el rancho del Chema. ¡Me salvaste! ¡Yo la libré, que es distinto! ¡Esto no está funcionando! ¡Nos cayeron, parcero! ¡Nos cayeron por atrás! ¡No me lo levanto, amigo! ¡Estamos en el medio! ¡Alguien tuvo que haber dado el pitazo! Seguro esto fue el sapo del gringo, pero todo bien que se me lo pegue porque me lo pelo. ¡Hasta dividirnos! ¡No! ¡Hay que pelarnos de aquí! Que no, mijo, ya le dije que no, modifique ese papito, porque lo vamos a pelar. ¡Vacían los cargadores, desgraciados! ¡Que no quede uno! ¡Que no quede uno vivo! ¡Mi reinita! ¡Veo que le está gustando! ¡Pélese al de la derecha! ¡Lúchale a la retaguardia, puta! ¡Yo me lo levanto, mijo! ¡Ya nos quedamos sin balas! ¡Vas a desear nunca haber nacido! Te voy a dar un consejo, sobrino. Si Laura se enamoró de mí, es porque a una mujer no se le conquista restregando el poder. Se le enamora dejándolo hacer. O te pelas, o uno de los dos va a terminar en la cárcel y otro en el panteón. ¡Ahí está! ¡Bobby! ¡Vámonos! ¡Vámonos, pues! ¡Vas! ¡Vale! ¡Vámonos, perros! ¡Espérate! Laura, escúchame. Nadie te está juzgando, ¿ok? Tú tienes todo el derecho del mundo de sanar, de alejarte. A ver, ¿quién no va a entender eso? No hay una cosa que una madre no puede ser. Y una de esas es ser ingenua. Yo fui una tonta. Tuve que haberlo visto, sí entiendes. Por la santita. ¿Cómo? Ya deja de juzgarte, Laura. No eres adivina. No, fui una tonta. Una imprudente. No, tú eres fuerte. Te apartaste de todos, intentaste una nueva vida en Costa Rica. Nadie en esta familia ha podido haber hecho eso. O sea, por favor, tienes todo el derecho de hacer lo que tú quieras. Mira, ¿por qué mejor no te vienes aquí al rancho del Horacio y si quieres te paso las coordenadas? No. Y lo mejor es que no me busquen.
Dile a Ismael que cuando yo me sienta bien, lo vuelvo a buscar. No, espérate. A mí me puedes decir dónde van a estar, ¿eh? Que luego me voy a preocupar. Yo no te voy a andar balconeando con el Ismael igual que tú hiciste conmigo, ¿eh? Yo no le he dicho nada a Ismael. Todo lo que tú me platicas es entre tú y yo. ¿Por qué dices eso? ¿No fuiste tú la que le dijo lo que yo pensaba sobre tu regreso a Costa Rica? ¿Cómo crees? No, yo sé perfectamente cómo es Ismael y cómo lo iba a tomar. No. Pero ya veo que no te puedo contar nada. Por favor, convéncelo. Que no me busque. Laura, espérate, por favor. Laura, bueno. ¡Inge! ¡Mi reina! ¡Se nos están acabando las municiones! ¡Agárralo! Parece que hasta aquí llegamos, mija. Hoy no es un buen día para morir. Estamos. ¡Lo tenemos! Mi reinita, es una lástima que esta sea la primera y la última que nos toque. Nos azararon la suerte, parce. Tranquilos, tranquilos. Tranquilos. Todo bien. Tranquilos. Mira nada más a quién tenemos aquí. Elizabeth Cordero, la reina de belleza, la influencer, la hija consentida del estado de Sinaloa, la que supuestamente no se dedicaba al narco. Aquí me tienes, gancho. El general va a estar muy contento de manchar tu nombre para siempre.